Halo guys, kali ini aku akan menceritakan bagaimana cara mencuci pakaian dari mesin cuci LG. Check it out. Ini kan mesin cuci dengan muatan 8 kilo guys. Saya sarankan untuk kamu tidak mau mencuci pakaian pas-pasan 8 kilo guys. Karena kalau kamu masukkan pakaian dengan muatan 8 kilo guys, mesin akan rusak guys. Jadi saya sarankan setengah dari 8 kilo ya guys, yaitu 4 kilo guys. Pertama kita masukkan liquid cairannya di dalam mesin cuci ini ya guys. Kan ada dua tempat ya guys. Yang pertama dengan yang kedua. Yang ini untuk memasukkan liquidnya guys. Yang kedua ini untuk softenernya. Kalau punya saya liquidnya sudah ada dengan softenernya guys. Jadi saya tidak memasukkan dengan softenernya lagi ya guys. Ini takaran yang pertama ya guys. Ini takaran yang kedua ya guys. Kan ada tombol-tombol ya guys. Ini ada cotton large, ada mix, ada easy care, baby care, sportwear, delicate, wool, quick 30, range plus spin guys. Ini ada tombol katun guys. Cotton ini untuk baju yang berbahan katun ya guys. Ini ada cotton large. Ini ada mix. Mix ini bisa dicampur dengan cotton dan wool. Ini ada easy care, ini ada baby care, bahan untuk bayi guys. Tombol baby care ini juga bisa untuk mencuci boneka ya guys. Ini ada sportwear, bahan pakaian seperti berenang, bahan baju yang untuk lari. Ini ada delicate, tombol delicate ini untuk baju yang berbau keringat guys. Ini ada wool, berbahan wool. Ini ada quick 30. Ini ada range plus spin. Range plus spin ini dia tombolnya tidak mencuci guys. Dia cuma hanya membilas dan mengeringkan ya guys. Ini instalasi pipa pada mesin cuci ya guys. Setelah itu kalian masukkan baju-baju yang akan dicuci ya guys, seperti ini. Ini guys tombol-tombol pada mesin cuci guys. Kalian tekan tombol button pada pre-wash guys. Setelah itu kalian tekan tombol mana yang akan kalian pilih guys. Nah guys, ini kan bahan baju saya yang berbahan katun. Saya pilih yang berbahan katun guys. Nih guys, setelah itu kalian pilih temperaturnya guys. Temperatur di sini adalah ada air panasnya, menghilangkan kuman-kuman pada pakaian guys. Jadi saya lebih sering menggunakan ya 0 derajat ya guys. Ada 0, ada 20, ada 30, ada 40, 60, 95. Nih guys, yang 0 ya guys. Ini ada spin. Spin ini kecepatan untuk berapa kali pakaian akan dibilas guys. Ini ada 0, 400, 800, 1000, 1200. Saya menggunakan yang 400 ya guys. Setelah itu kalian tekan tombol play guys. Nah guys, jika kalian sudah menekan tombol play guys, dia akan terkunci seperti kunci yang warna merah ini guys. Ini guys, waktunya 1 jam 19 menit guys. Saya sarankan untuk menggunakan yang Sanyo ya guys, agar mesin cuci dapat membersihkan pakaian dengan bersih ya guys.
itu jangan lupa kalian membuka yang ini ya guys, karena sisa air cucian pakaian ada juga pada di sini guys, di lubang ini. Dan jika kalian punya uang logam akan menampung pada lubang yang ini ya guys, lubang pada bagian bawah mesin cuci guys. Setelah itu kalian bersihkan juga guys, biar tidak ada air cuciannya guys. Ini juga kabel untuk kalian buka guys. Di sini juga ada air cuciannya guys. Setelah itu kalian pasang lagi ya guys. Setelah pakaian telah dicuci dengan mesin cuci, jangan lupa kalian bersihkan tabung mesin cucinya dengan kain yang lembut ya guys, agar dia tidak hitam guys. Oke guys, terima kasih. Salam dari saya, sampai jumpa.